lõputu ja katkematu igatsus , inimeste südamed pöörduvad Allahi koja poole ja Zemzami vesi voolab januse jaoks . see on kõige kõrgema Allahi õnnistusest , et ta on loonud oma sulaste ja koja vahel katkematu sideme . õmra on lunastus pattudele , mis on tehtud kahe õmra vahel ning vastu võetud ha- tasuks pole muu kui paradiis . Rõmra on ehrami seisundisse sisenemine , tavaaf , säi ja kas pea kiilaks ajamine või juuste lõikamine . selle kirjeldus on järgmine . miokaadis siseneda ehrami seisundisse , võttes ära oma riided , tehes hosli ja lõhnastades end ja siis mehe puhul kanda kahte riiet . alakeha ja ridaad ülakeha katmiseks . parem on , kui need on valged . naine kannab seda , mida soovib lubatud riietest , ehtimata ainult mingite kaunistustega samuti ei tohi kanda naine ehraami seisundis nii kaabi ega kindaid , vaid varjab oma nägu meeste eest , tõmmates osa oma hiidžaabi riidest näo ette . kui on kohustusliku palvuse aeg , siis tehakse palverännakukavatsus peale seda , kui ei , siis pärast vuduu sunnat või muud sellist . ehraami seisundis inimene peab hoiduma ehraami keeldudest , näiteks on keelatud vahekord , parfüümi kandmine , juuste lõikamine , maismaa loomade jahtimine ning kihlumine ja abiellumine nii meeste kui naiste poolt meestel on keelatud katta ka pead ning kanda särki , pükse , sokke ja muud sellist . sunnaks on teha tälbijat lausudes beik. . tälbijat lausutakse jätkuvalt kuni mekasse jõudmiseni , siis lõpetatakse tälbija lausumine ja alustatakse tawafiga jõudes Meka pühasse mošeesse , sisenetakse parema jalaga , öeldes . siis alustab omrategija puhtuse seisundis olles tawafi , alustades musta kivi juurest . ta tervitab ja suudleb seda , kui see on talle hõlpsasti võimalik . kui ei , siis tõstab selle poole oma käe , öeldes . Allahumma imäänen bikk , vadostiikon bikkitäbik , vovofäe enn biahtik , võtiba enn li sunnatine biik Muhamedin sallallahu alihi võssellem . siis jätab ta kaaba endast vasakule ja teeb sellele seitse tiiru , alustades ja lõpetades musta kivi juures . meestel on sunna terve tawafi jooksul jätta katmata oma parem õlg , pannes oma rida ja riide keskosa parema kaenla alla ning selle otsad vasaku õla peale samuti on meestel sunna esimese kolme tiiru ajal teha rammli ehk kõndida kiiresti , aga väikeste sammudega . iga kord musta kivini jõudes tehakse tähk piiri ning Jeemeni nurga ja musta kivi vahelisel alal öeldakse . ülejäänud osal tawafist meenutab ta Allahit läbi fikri , teeb duaad või retsiteerib koraani , ilma et ta seoks midagi spetsiaalset igal tawafi ringiga pärast Awafi lõpetamist katab mees oma õla , siis palvetatakse kaks rakaat Abrahami magami taga , kui see on kergesti võimalik , kui ei , siis ükskõik mis kohas mošees . esimeses rakaas loetakse , teises . siis minnakse edasi tegema säid , sohva ja marva künka vahel . lähenedes sohva juurde loetakse . ابداء بما بدا الله به. سنة ذي حكاية نوت ساي يعلمك. سيستوس ابتصفا كنكبيلا برة بناء كقابا بولى تستبقى مكاد. تب تكبيري يا سيستلب. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده. أنجز وعده. va-nasarabdehu va-häzemele s-äbe vah-tehu . seda korratakse kolm korda , paludes iga korra vahel allahit sellega , mida ise soovib . pärast kolmandat korda aga enam tuaaad ei tehta . siis liigutakse maruakinka suunas , jõudes kahe rohelise märgi juurde sörgivad mehed nende vahele jääva osa . pärast rohelisi märke kõnnitakse tavaliselt edasi , kuni jõutakse maruakinkani siis minnakse selle peale , pööratakse näoga kaaba poole ja tehakse sama , mis tehti sahva peal . siis tullakse marva pealt alla , minnakse tagasi sahva juurde , mehed teevad sama , mis nad tegid sahva juurest marva juurde minnes . ja kui seitse käiku on täis , kusjuures sahva juurest marva juurde on üks käik ja marva juures sahva juurde teine käik , siis mehed kas ajavad oma pea kiilaks või lõikavad juukseid ning kiilaks ajamine on parem . naine aga lõikab kogu juuste otstest ära sõrmeotsa pikkuse jagu juukseid seda tehes on umbra lõpuni viidud ja ihraami seisundist välja tuldud . palume Allahit , et ta võtaks kõigilt umbra tegijatelt nende umbra ja teised head teod vastu .